Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nwen, tadwilt-nneɣ, tadwilt Iswi n JSK, tadwilt Micro Ouvert, tadwilt Asawaḍ Yelli, tadwilt tajmaɛt n JSK, tajmaɛt-nneɣ, tajmaɛt n les supporters n la JSK. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken diɣenni ad neqqim kra n tegnatin yid-wen, wa d-nawi kra isallen, wa d-nawi diɣenni awal. Ad nkumunti ayen d-iḍerrun, ma tebɣam ad d-ikim yid-neɣ. Anṣuf yes-wen, Ḥakim Lunis, walaɣ-t ikcem-d, Saɛid Yidir, bac ad d-rnun wiyiḍ, aql-aken 19 yid-wen déjà i d-ikecmen yid-neɣ. Tanemmirt-nwen imi d-tettɣimam yid-neɣ. Ass-akini ad d-nawi kra isallen, mbeɛd imi terbeḥ temlilit-ines la JSK contre, donc, temlilit i d-yellan iḍelli contre Sṭif. Timlilit i terbeḥ la JSK s yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i d-yewwi Uqasi, Uqasi yessefraḥen aṭas yimferǧen n la JSK, neɣ imsebɣiyen-ines, neɣ les supporters-ines, d ayen imahat ara d-yerren kra ul les supporters ɣer la JSK, mbeɛd ayen i d-yeḍran contre CRB, voilà. Donc, tzemrem ad d-tawim ɣef wayakini, ma tebɣam ad d-tawim awal mbeɛd, ma ad d-tsawlem. U diɣenni ad d-nawi kra kan isallen n wass-akini, i d-yeffɣen ass-akini, tamezwarut, la commission de recours n la FAF i ɣur teccetka la JSK s ufus n l'avocat-ines, bugaṭu-ines, teccetka akken les matchs-nni à huis clos ad sen-id-sneqsen, neɣ imahat au moins akken t-id-yenna Ɛibud, ma yella wamek le match-nni wis sin à l'extérieur ad t-leɛben dagi Tizi Uzzu, wama ara ad ruḥen ar wanda nniḍen. Match à huis clos, c'est un match à huis clos, d leɛtab kan, d lexsara kan i le club. I taggara, la FAF ur teqbil ara, tenna-yak ur teqbil ara ad tréviser la décision-nni. Donc, les huis clos, ils sont maintenus. Le huis clos, la sanction, elle est maintenue. Akka i décidé la commission de recours n la FAF. Nettkemmil kan di les huis clos, ass-agi yeqwa lehḍra ɣef les huis clos. Yella le huis clos, yella le huis clos. Imi ula d la JSK tdisidi ad telɛeb le match-ines amical i tenwa ad telɛeb, donc, contre Burj Mnayel. Azekka ɣef 5:30 dagi deg unnar umenzu n novembre, d yiwen n lmatch ara telɛeb à huis clos akked TCD, temɛant la JSK. C'est normal, ɛla kulli ḥal, avec ayen i d-yeḍran akk i stade 1er novembre. Donc, le huis clos, yella le huis clos yeffɣen, yella le huis clos yeffiɣen ara. Donc, dɣa ma newwi-d d acu les huis clos i d-mazal akka tura, win yellan extérieur, berra n Tizi Wezzu, d timlilit i ma ara telɛeb la JSK akk d Ɛin Mlila, mebla ccek i ma ara telɛeb di Buluɣni tikkelt nniḍen. Ma d les huis clos nniḍen ara telɛeb dakini, deg uxxam-is, dakini deg unnar umenzu n novembre, ad d-tili d timlilit JSK contre JS Saoura akked JSK MCO. Donc, les huis clos ara telɛeb, ɛla ḥsab akken i t-id-yufa, i t-id-wwin kra dakini di internet, précédent, bon, iban ɛla kulli ḥal, ad tetbeɛeḍ kan la programmation amek i tettwaxdem, ad d-tafeḍ akkagi. Ad d-nini kan diɣen ma nettkemmil. Surfet-iyi ma ttaḍsaɣ, parce que taxsiṭ-agi le huis clos tettkemmil. Akken teẓram, le huis clos-nni i d-illan di Buluɣin, il a été, rẓan-t en quelque sorte kra n yimsebɣiyen n la JSK i yerzan ar Notre-Dame d'Afrique, dinna deg winnat n usawen, nezhen-d Bellali le but-ines, ferḥen s waṭas, u ḍeggren les fumigènes. Nwala yiwet la vidéo d-yeffɣen di internet, ḍeggren les fumigènes. Est-ce que les fumigènes n Notre-Dame d'Afrique ad d-awin huis clos nniḍen neɣ xaṭi? Ur ẓriɣ ara, nenna-t-id kan akka, xaṭer Buluɣin d asawen-nni, ur neẓri ara amek, ma yella ad sanctionner la JSK imi ḍeggren les fumigènes dinna. Aṭas les fumigènes i ḍeggren, meɛna mačči deg unnar n Buluɣin, imi akken teẓram, ulac wi ikecmen, les supporters ur ten-ǧǧan ara ad kecmen, c'est un huis clos, donc ɣef wayagi i rzan ar sennig ar tqacuct-nni n Buluɣin, teffeɣ-d yiwet la vidéo anda ferḥen imsebɣiyen n la JSK neɣ les supporters n la JSK, imi d-yewwi dɣa le but-nni Uqasi, ferḥen, yeffeɣ-d dinna, yeffeɣ-d yiwen lferḥ d ameqqran. D acu, imahat ad d-nawi tura tamezwarut, match-nni retard gar la JSK akked l'ASSO n Cclef ad d-yili ass n 12 tuber ɣef 5:45 ddqayeq, Muḥemmed Bumezrag. Voilà, u le match ara d-iteddun mbeɛd contre Constantine CSC ad d-yili ass n 23 tuber akini ideg i nella. Voilà. Wiki lexbarat n la JSK, balak kan imahat ad d-nawi awal ɣef Bellayli. Bellayli yewweḍ-d en retard ass n lǧemɛa, u d ayen yeǧǧan Veludi yezɛef fell-as, yekarti-t, ur yeddi ara Lezzayer, voilà, la discipline, c'est la discipline. Il faut arriver di lweqt ɣer lxedma. Voilà, d wiki i d isallen i win i d-ḥawceɣ akka ɣef la JSK ass-akini, balak kan imahat ayen yeɛnan tarbaɛt taɣelnawt azekka, ad yemlil Ǧamal Belmadi akked di l'amphithéâtre Ɛmer Kezzal, i centre technique n Sidi Musa, akked tɣamsa, ad d-yawi ɣef temliliyin amicales akini ara yeḍrun gar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer contre le Congo, République démocratique du Congo, ara d-yilin ass n lexmis 10 tuber deg unnar Mustapha Tchaker di Blida ɣef 8:45 dqayeq. Bla ccek diɣen ad d-yawi ɣef temlilit nniḍen ara tawi terbaɛt taɣelnawt n Lezzayer contre la Colombie, ass n 15 tuber akini, di le centre Pierre Mauroy de Lille di Fransa, ɣef lewhi n 9 n yiḍ. Wiki d isallen i win i d-ḥawceɣ ass-akini, wwiɣ-awen-ten-id, nniɣ-as, ad ten-id-nawi, u tura ma tebɣam ad d-commentim, ladɣa les recours-agi txeddem la JSK, awal sin ad texdem recours, awal sin ad texdem recours, u les instances ur qebblen ara les recours-ines, xdem recours neɣ ur txedmeḍ, kif kif. Est-ce que tasertit-agi neɣ la politique-agi des recours teṣleḥ dɣa neɣ ur teṣliḥ ara? Est-ce que pour tout ad txedmeḍ recours, ma yella teẓriḍ ur t-id-qebblen ara, i wacu-t recours zzyada kan? Donc, voilà, akken takini le huis clos-yakini à l'extérieur, ama d lebɣi, ama d lebɣi d ṣṣeḥ, ma yella leɛqel, normalement, zemren le deuxième match, zemren ad t-kksen, ad d-ruḥen, ad leɛben dagi deg unnar umenzu n novembre, u amara le déplacement, mais akka la commission de recours, la FAF, tenna-yak walu, walu, walu. Voilà, d wagi i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ. Tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad tawaḍ ɣur-wen, fetḥeɣ le Viber, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal, wala ikcem-d Muḥend Kassad, Myriam, Rabaḥ, Rabaḥ, Saɛid Yidir, Ḥakim Yunis, voilà, i d-ikecmen dihna, signalin-d belli wwḍen-d yid-neɣ. Tanemmirt-nwen imi i d-teqqimem yid-neɣ. Asawaḍ ɣur-wen, ulac, ur nettɛeṭṭil ara, ula d nekkini, c'est vrai, il n'y a pas grand-chose à commenter, balak, ḥaca les huis clos-yakini, d acu d lmeɛna les huis clos-yakini? Meɛna ticki ula d JSK txeddem les huis clos s yiman-is akk-ya, donc, quelque part, ddeɛwessu les huis clos yeḍran yid-neɣ, puisque même la direction de la JSK, les matchs amicaux-ines txeddem-iten à huis clos, ur tettaǧǧa ara imferrǧen, pour des raisons, ɛla kulli ḥal, liées à les entraînements, la tactique, et cetera. Mais akka, atan l'équipe nationale, et l'équipe nationale, ad telɛeb contre la Colombie, ad telɛeb contre la République démocratique du Congo, ulac huis clos. Tiyi ad as-yini Belmadi ur uḥwaǧeɣ ara, non, parce que le public yuḥwaǧ ad iwali l'équipe-ines, yuḥwaǧ ad yeqqim yid-s, yuḥwaǧ ad leɛben, ad uqmen, ad ten-walin, c'est un match, c'est un match, huis clos. Bon, les entraînements friten, mais le huis clos, nekkini, nekk icuba-yi-d Rebbi, tura yezmer lḥal ɣelṭeɣ, c'est un point de vue, les huis clos-yakini, ula d zzyada, surtout les matchs amicaux, ama d lebɣi, c'est l'occasion ad mlilen, ad qeṣṣren, les supporters, il n'y a pas de, hein, ulac la compétition, donc les gens ils vont être détendus, yerbeḥ neɣ yexṣer ulac fell-as, akka, voilà, c'est dommage. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, mulac, on sera obligé ad neḥbes l'émission, ur ttɛeṭṭileɣ ara, ad heddreɣ weḥd-i kan akka dakini. Balak kan, ma tebɣam ad d-nsel, imahat, wid, un enregistrement sonore i d-yellan dakini, ma tebɣam ad as-id-nsel, mbeɛd imi tfuk temlilit n la JSK, imahat ad d-nsel d acu i d-nnan, d-yenna Crif Mellal akked wiyaḍ, mbeɛd imi tfuk tinat-akini, la rencontre-akini, slewt-as-id d acu i d-yenna Crif Mellal akked wiyaḍ nniḍen. C'est une vidéo, donc, ad wen-id-nesɛeddi kan ṣṣut, ma tebɣam ad as-id-teslem. تيجي ناس النقاط، احسن ما لعبناش مليح باش نقول لك لعبنا جيت كان مليح، parce que surtout les joueurs كانوا عيانين، surtout و la préparation تاع شويه الفيل. اليوم كي دينا ثلاث النقاط، احسن ما لعبناش مليح باش نقول لك لعبنا مليح، ما لعبناش مليح parce que les joueurs كانوا عيانين، و la préparation تاع الماتش هذا على بالك ما كاش une bonne récupération، خاص حنا يعطينا لهم كاع les conditions. Je pense اليوم les 3 points، ان شاء الله دوك نشوفوا القدام، مازالنا match de retard contre شلف. C'est une très belle victoire avec, je pense que quand même, sur l'ensemble du match, c'est quand même plutôt mérité, même si Sétif a fait un bon match. C'est un match très serré, c'est un match que Sétif a fait jeu égal avec nous, mais quand même, les grosses occasions de la deuxième mi-temps. Aussi, en première mi-temps, on a quand même, au niveau nombre d'occasions sur l'ensemble du match, on a quand même plus en jaune. كنا معولين باش نجيبوا 3 points هذوما. الحمد لله اللي جبنا 3 points هذوما. كما شفتوا الماتش ما كانش ساهل مع فريق اللي جا ثاني هو يحوس على match nul ولا يعني أما فريق وفاق سطيف كانت صعبة، وين يعني الجمهور هو اللي كان غائب، وين ما كانش الطعم تاعنا. الحمد لله لعبنا مع فريق وفاق سطيف معروف. حنا اليوم كان تهمنا كثير les 3 points تاع اليوم باش نبقاو في البوديوم، خاصة يعني وين خسرنا le dernier match في ستادنا كنا لازم نعوضوا. اللقاء كان متكافئ جدا، يعني تقريبا متقاربين في الأداء ولا حتى في الفرص. يمكن كان بعض الضغط نوعا ما في الشوط الثاني، نظن على إثر هفوة ولقطة يعني جات، نقدر نقول مباغتة جدا، يعني كرة مباغتة ولا واحد كان يتصور أنها تكون في الشباك. Voilà, donc yessawel-aɣ-d yiwen lweqt i d-nesɛedday le message-agi. C'est insultant, ma yebɣa ad d-iɛiwed, c'est le moment ad d-iɛiwed, ma yebɣa ad d-iɛiwed, yessawel-d lweqt i d-nesɛedda un message vidéo, lḥaqiqa, ṣṣut n la vidéo, ma yebɣa ad d-iɛiwed, anwi d-yessawlen, Argenteuil, anwi ad s-nsiwel, ma yebɣa ad d-ihḍer. Azul. Nɛawed-as yiwet. Voilà. Tanemmirt-nwen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, s awen-d-issawlen seg ur sriɣ ara. On a les moyens techniques qu'on a, hein. Voilà. Ad taweḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini srid seg Tizi Uzzu, anda nettawi-d, voilà, l'actualité de la JSK, d wayen nniḍen, y compris l'équipe nationale. La connexion n Iris tezmer ad teḥbes à tout moment. Donc, wen-iniɣ kan, voilà, dihina, Zula Ddamuḥ, azul fell-awen, si on, ça, on l'a vu, on entend de nous, de nouvelles. Bon, voilà. Icba-d Rebbi, ass-akini, y a pas grand-chose à dire. Donc, l'essentiel, qqleɣ-d bac ad d-awiɣ kra n les informations. Donc, ad wen-iniɣ, ass-akini, l'émission kan akka rapide, rapidos, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.